calendar, takvim, Monday, pazartesi, Tuesday, salı, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe, Friday, cuma, Saturday, cumartesi, Sunday, pazar, January, ocak, February, şubat, March, mart, April, nisan, May, mayıs, June, haziran, July, temmuz, August, ağustos, September, eylül, October, ekim, November, kasım, December, aralık, weekend, hafta sonu, day off, izin günü, holiday, tatil, workday, iş günü, New Year's Day, yılbaşı, Independence Day, bağımsızlık günü, Thanksgiving, şükran günü, Christmas, Noel, Easter, Paskalya, Remembrance Day, anma günü,